Bia kä mal kä Nuer Online TV channel kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi ji̱ ram jadid bä go̱rɛ ji̱n bä bi nyuak bä kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr bi kul cop gua̱a̱thdan wä kä thi̱n. Ɛn lɛr ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat nɛn bäri ma Nuɛrɛ rɛy rɛɛk kä Itaŋ. Tëë mɛ Nuɛrɛ ca bä rɛy rɛɛk kä Itaŋ a jɛn dan ban la thi̱n, kä riɛk mɛ tuɔɔk thiaŋ kä wäär. Ca lat nɛnɛ thiaŋ kä wäär kä Itaŋ ca mɛn da̱ŋ rɛw bar thi̱n, ciɛ kɛl ci yiëëd ɛlɔ̱ŋ kä ciɛ kɛl jaat duel wal. Ɛ riɛk ɛn tuɔɔk rɛy rɛɛk kä Itaŋ kɛ thok thiaŋ. Ɛ ram ɛmɔ ben jɛn cieŋ kä cuɛ naath cu tuɔ̱ŋ, dee kɔn cɔl i̱ tuɔ̱ŋ, cɛ kɛ cu tuɔ̱ŋ mac, kä barɛ rɔɔdɛ, cu rɔɔdɛ cu bar kɛ cɛ ŋa̱c cɛ riɛk ɛn dan cɛ lat, cɛ lat lɛt. Ɛn kɛnɛ tin kɔn kiɛ ram dan la riɛk mi ci nɔmɔ wa ka̱n a ŋa̱c yɛ ŋa, ka̱n gua̱thdan ka̱n a ŋa̱c. Nuɛr kiɛ Bar kiɛ Buɔ̱ny kiɛ ŋu wa ka̱n biɛlɛ ka̱n a ŋa̱c. Ca lat ɛn ɣöö, riɛk mɔ cɛ tuɔɔk rɛy wi̱i̱ kä Itaŋ, kɛ jɛn kui̱ mɛn tɔ cɛ ciɛ kɛl cɛ tɛth niɛn kä kɛn mɛn Nuɛr tin kɔn ca bar tin jɛ kɛ rɛy cieŋdiɛn. Ala cieŋdiɛn ca lat ɣöö tëë rɛɛk. Gua̱thdan tëë rɛɛk, alo nɛy diaal wa dɔ̱ŋ ti naath tekɛ guäth, muaŋni kä thok thiaŋ kɛn piny kɛn ni a wäär. La naath ɛ muɔŋ dɔ̱ŋ bi na guäth mɛ kun mɛnhäkiɛn bi na te rɛɛk bi na lɛ wä ben i̱ yɔ. Wa riɛk ɛmɔ cu tuɔɔk ram ben jɛn cieŋ kä cu mac cu duany na cu mɛn da̱r ɔ tɔ cu ram kɛl cu inek rɛydiɛn kä cu ram kɛl cu tekɛ buɔt mi di̱i̱t. Riɛk ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä Itaŋ, jɛn lɛr dan ɛn dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn bia lath rɛy cärädun ɣöö ka̱n a ŋa̱c ji̱ ɛŋa, thil kui̱ny mi ca lath thi̱n to̱ i̱ ɛŋa lɛn ɛmɔ. Mɛn tɔ̱ ca lat ɣöö kɛ mɛn ci man mo̱k, ti la mɛn Nuɛri, rɛy wec, kä Itaŋ. Ɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ ɛ jiath luaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä mɛn dan ci rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec, go̱rɛ jɛ to̱ bi kum bɛ guic thi̱n ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Kɛ ɣöö mi tëë riɛk mi ci tuɔɔk, go̱rɛ jɛ ba kɛp kɛ lɔc mi gɔaa bä. Ɛ jɛn riɛk dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela, rɛy wec kä Itaŋ, ɛn dan te Nuɛr tekɛ thi̱n, kɛnɛ juɔr in kɔ̱kiɛn te rɛy rɛɛk ɛn wi̱ni. Bia tekɛ mal. Bye bye.